къоман библиотекехь вовшахкхетта къоман сийлахь воккха къонах Ахьмад-Хьаьжа дагалаца. Кхузахь гулбелла дуккха нах бу, кегийрхой бу, Ӏилманчаш бу, хьехархой бу, дешархой бу, илланчаш бу, поэташ бу. Цара массара а дуьйцу Ахьмад-Хьаьжин дахаран къийсаман маьӀнех лаьцна. Ахьмад-Хьаьжа уггар халчу хенахь вай къам гӀелонехь, шелонехь, тӀамо, къизалло хӀаллакдечу хенахь, ара а ваьлла, шен са а ца кхоош, шен дахар а ца кхоош, дуьхьал хӀоьттинарг ву-кх, и къам кӀелхьардаьккхинарг ву. Цо дина долу, цо гайтина долу хьуьнар, цуьнан хьекъал кхачар, цунна карийна долу гечо бахьанехь, вай къам оцу гӀелонгара, къизаллера хьаладала аьтто хилира. Цундела вай къонашна тӀекхуьучу тӀаьхьенна бакъо яц Ахьмад-Хьаьжа вицван а, цо гайтина и сийлахь даккхий хьуьнарш дицдан а. Дала хьекъал лойла вайна. Ахьмад-Хьаьжас динарг диц ца дан а, цуьнан бан ма-безза ларам бан а, цуьнан хам бан а. Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин.